Noj qab nyob zoo nawb, yog hnub no kuv tuaj thaij kuv ib txoj nkauj na, peb coob coob peb leej peb tuaj thaij kuv ib txoj nkauj na yom. Yuav tuaj thaij txoj nkauj muaj lub npe hais tias Cas tus hlub yus yus ho tsis hlub na, ob tug nas ej nrog rau ib tug phab ej nyob pob sab pem no na. Nyob zoo os, koj lub npe hu li cas ne? Ces tus nas ej no yuav txaj muag luaj li. Peb sim pais nug tus sab puag nram no soj. Nyob zoo os, no koj lub npe hu li cas os? Nkauj Huab los? Xeem dab tsi os? Hmoob Xyooj, zoo siab mas. Hnub no puas, koj tuaj hnub no koj puas xav tias yog koj yuav tuaj dab tsi? No zoo siab na. Peb tseem dhau lub koob na, tseem dhau lub koob ces dhau lub koob tau ces peb mam li thaij.